Kucingnya Babe. Jangan lupa nonton video kita. Kudu di subrek, di komen, di like, di share. Karena subrek itu gratis. Enjoy. Iya, ini buat nari. Iya. Iya, nanti sama kalau gede nari ya, nyanyi kong. Ya. Iya. Assalamualaikum. Kaget bang. Ya elah, lu gua lagi minum salam nih gua sampai keselak gua. Apa kabar Be? Sakit. Masih banyak. Apa kabar Be? Gae. Salah berarti ya. Aduh. Betah Bang ini. Aduh. Halo, penjol kemana aja? Ya maklum Be lagi corona. Dipanggil kemana? Gak tahu ya. Lu gua tungguin dari tadi kalau mau belajar. Habis kemarin saya lewat baru kagak ada katanya. Emang lu kemana? Saya lewat rumah Babe kemarin. Terus? Katanya saya nanya, gua ada Babe. Nah. Kata orang kagak ada. Pergi katanya, tahu kemana? Ah, gua mah nggak pernah kemana-mana, kan di rumah aja. Corona. Iya. Nah, pakai itu pikirin. Iya. Lu kemana aja? Penjol? Aduh Be, tadi saya mau kemari. Nah. Mak baba saya nyuruh saya suruh masuk-masukin ayam. Masuk-masukin ayam? Iya, tadi saya mau kemari. Ada aja lagi dadakan aja. Lah emang kagak ada perempuan lain apa? Masuk-masukin ayam. Bukan itu maksudnya. Porno amat saya. Lu yang jelas. Iya, maksudnya masuk-masukin ayam ke kandang. Iya, namanya itu masuk-masukin. Iya, masuk-masukin ayam ke kandang kali. Main aja. Ya dah. Enggak, sebetulnya ya mumpung Babe masih gagah, masih mau ngajarin lu, mau berkesenian. Lu mau? Ya mau, Be. Nah, kalau lu mau belajar manjak, Manjak apa sih, Be? Manjak itu artinya mau berangkat. Mau berangkat kemana? Mau berangkat manjak. Kalau corona. Ini ceritanya. Oh, iya. Kalau panjak, nah itu kita nih panjak nih. Main. Main, misalnya ada panjak topeng kacli, ada panjak topeng apa rembing, ya. Ada panjak topeng cilodong, ada panjak topeng misalnya, itu namanya panjak. Kalau kita manjak, itu namanya kita mau berangkat manjak. Oh, gitu. Gitu. Iya. Jadi lu mau belajar? Mau, Be. Masih mau kemana mau belajar? Sekarang kalau mau belajar, yang lu utamain kita kudu kenal irama. Lu ambil kecerek sana di dalam dah. Gimana? Oh, di gudang. Ya. Kecerek ya. Kecerek. Ya. Dulu ya. Ini sama. Dari si Penjo suruh ngambil kecerek ya. Sama mengkong sini. Iya. Nih. Satu doang ini. Kecerek. Memang ini apa? Ya Allah, lu nggak penjol. Ini namanya kenong. Kenong? Ya. Beda berarti. Tahu sini dulu dah. Dia mau nyuruh ngambil kecrek, salah mulu. Ambil kecrek. Kecrek. Yang punya cek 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 gitu. Ya, nanti sama belajar nopeng. Sama Bang Penjol, sama Bang Panjul. Iya. Iya. Nah, emang bener nih. Nah, ini dia. Baru. Ini kecrek namanya. Ini namanya kecrek. Ya, ya. Kenapa dinamain kecrek? Namanya dari Engkong Jiun. Jadi ngambil suara. Coba lu pukul. Bunyinya betul? Crek. Iya kan? Ini mau pakai tangan? Enggak, pakai pala lu. Pakai pukulan. Jadi suaranya coba. Oh, coba lagi. Cek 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 ya. Cek cek cek. Coba. Cek cek cek. Pakai itu pukul. Iya. Cek cek cek. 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 Mau kemana cek? Nah. Memang itu cek. Iya. Iya, jadi kecrek ini awal kita manjat tuh megang kecrek. Iya. Karena dia megang irama. Karena kalau kecrek itu jangan mukulnya harus punya aturan. Jangan selangkangan yang dipukul. Iya. Enak ya? Bukan selangkangannya ono maksud gua. Kalau selangkangan maksud gua tuh jangan di up. Kalau selangkangan itu jangan di up. Iya. Ya, jadinya di tempo. Gitu. Misalnya. Cek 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 ya. Ah, salah. Lu kalau memangnya di tangan kanan, temponya di tangan kanan, yang tangan kiri itu 21 namanya. 21. Jadi nong cek nong cek nong cek ya. Nong cek nong cek nong, yang tangan kiri 2. Nong cek. Kenapa bedanya? Berarti pakai 21 bagaimana urusannya sih? Nggak ngerti. 21, 21. Ah, so tau. Ya gini nih maksud gua nih. 21 di Nah. kiri nih, ini kanan. Ini kan tempo dulu nong cek nong cek nong cek nong cek gitu. Oh iya. Coba. Kamu nih ya, nih, pulang. Belum. Ya. Nong cek nong. Terus 2. Iya. Hebat juga ya, Be. Pinter lo. Iya. Bisa ya saya. Iya. Baru ngecek doang. Jadi kalau ngecek itu yang pasti belajar manjat no topeng, ngecek dulu. Iya. Ya. Jadi kalian tuh udah tahu irama. Ya. Misalnya di kecerikan itu kan banyak polanya. Yang mau Babe ajarin ini kita belajarnya tarian dulu. Tarian? Jadi ada tarian namanya ada gibang, ada koma putus, ada pablon dan sebagainya. Sekarang jadi pelajaran kecerikan ini ada rapat minggat, ada selancar. Rapat minggat, sama selancar. Sama selancar. Dari banyak dah nama-namanya. Nanti kita urut. Sekarang lo ambil kenong lagi, Nong. Kenong? Nanti gue yang kenong, lo yang ngecrek. Kenong begini kan? Iya, gue cucur. Ada 2 lagi sono. Sama sih, sama. Iya. No. Wah, ini hidup dulu. Ah, kita belajar. Yang ini, Be? Iya, pinter lo. Ya, saya. Nah, ini namanya, ini kenong dulu nih. Ini kenong. Dia emang ada 3, Be. Ya, ini kenapa dinamai kenong 3? Ya. Sebabnya ada 3. Ya, emang kan bukan 1. Pinter. Bisa dulu pakai aja juga. Iya. Jadi ini namanya kenong 3. Kalau di topeng memang kenongnya cuma 3. Kalau di topeng, kalau di 3. gambang kromong itu kenongnya ada 10. Jadi kan kesenian itu kaya budaya. Yang ada 10 di mana, Mas? Di gambang? Di gambang kromong. Oh, beda ya, Be, berarti ya? Beda. Karena kita pelajarin dulu nih belum lengkap. Iya. Ini cuma hanya pengenalan. Iya. Ini Babe, menong lu belajar ngecek dulu. Ini namanya pancer. Ini penelu, ini bem. Bem. Ya, cantik sepuluh. Ya, cucu gue nih, cucu gua. Cucu Babe? Iya nih, gua kan generasi ketiga. Nah, ini cucu gua nanti udah generasi kelima. Kelima lah. Ah, ya, kelima nah. Nih. Lalu bobo sana ya. Bobo. Nari. Iya, bobo. Nih, sekarang apa namanya? Sekarang kita pelajarin selancar dulu dah. Nggak apa-apa. Iya, jadi gue bilang tadi, lu iramanya. Jadi jangan diselangkangan, gue bilang ya. Jadi cek. Ya, tenang dulu lah. Dulu ya. Terus. Ini begini aja, Be. Iya lah. Sekarang itu namanya kita pendasaran. Pendasaran. Itu namanya disebut selancar. Sudah jago berarti ini ya? Belum. Aja, Be. Iya, nanti Kata tadi. Nanti lu naik dari kecrek ke kenceng, habis kenceng lu matang sama irama, naik ke kenong, lu matang sama naik ke kenong lima semuanya. Lu naik gendang, tingkatannya udah tingkatannya. Oh, tingkatan juga. Terus dari gendang udah mantep lagi kenal lagu, naik rebab. Rebab. Makanya ada istilahnya klasifikasi honor panjang. Klasifikasi. Ya, kalau tukang kecrek nggak mungkin itu dikasih honor 2 perak, nggak mungkin dikasih 5 perak. Iya. Karena itu baru awal. Kalau tukang kenong nih udah naik. Dia urut dikasih 5 perak. Kalau tukang kecek setengah perak. Oh, jadi kalau gitu saya belajar gendang aja, Be. Boleh. Aku cuma ngasih 10 perak aja. Habis saya habis mau itu ada klarifikasinya tadi kata Babe. Klasifikasi. Klasifikasi. Iya. Sekarang kita pelajarin dulu rapet nindak. Rapet nindak. Rapet Rapet nindak. Nindak. Nanti ada tariannya. Oh, ada tariannya? Iya. Sekarang kita coba rapet nindak dulu ya. Ya. Atau gibang dulu dah. Gibang. Nah, ya. Pukulan saya kayak tadi. Dari nggak? Jadi ngikutin. Ngiropel. Jadi jangan gitu. Ribet amat tadi Babe. Enggak, udah penari lama nggak pakai ribet. Iya. Dengerin gua pakai pompa putus. Bang, tumpak, tumpak, pampak gitu ya. Nih. Ya. Mama. Cek, cek. Oh iya benar ya. Itu namanya rapet nindak. Itu namanya rapet nindak. Ya, dari mulai gibang, nanti kalau ada gendang, ada gong, ada rebab, uplok dah. Uplok. Taliannya gibang begini. Iya. Makanya kita bedah. Gerakan gibang ada di mana bagian topeng itu sendiri. Jadi jangan sembarangan. Oh gibang, gua tahu ada urutannya, ada bagian-bagian topeng, gitu loh. Iya. Gibang di tarian Raban dasar itu sebetulnya buat awal keluarnya topeng belajar. Ya. Kalau gibang sebenarnya itu ada di bagian topeng, ada di lipet gades. Tuh, lipet gades. Iya, nanti bro, jangan jauh-jauh dulu dah. Ya. Karena kita belajarnya dari mulai kenong kecek gibang, dari mulai komak putes, komak putes ya. Bang, tumpak tumpak. Nah, kenapa ini gendang tekro kenong 3 ini bisa mengikuti irama gendang? Karena harus tahu, jadi ngikutin. Ya. Oh gitu. Nah, coba ya. Ngikut semua ya, Be. Ngikutin sampai rapet nindak. Kalau gue bilang, nah, ada tekanannya rata-rata, tangan jangan cek, tangan jangan cek, itu cek itu buat nindaknya penari. Jadi kalau penari kudu nginjek kecrek, lah itu. Lah kita main, kecreknya diinjek, nggak bisa. Sebabnya kalinya sih. Iya benar. Jadi nari nginjek kecrek, jadi bukan kecrek yang lagi dimain diinjek. Jadi dia nginjek irama. Oh, ngikut irama. Ya, kita coba ya. Ya. Nanti ada gongannya. Ya, ini. Nah, begitu dulu. Habis. Berat. Iya. Kita terusin lagi nanti.